Hnuoia ka sin ka thaw zova indo hla hnia um kha. Ei unauhai, rawngbawl le Lalpek lawmhai, Pathienin a ṭhuoia an inneina kum 15-na an tlung a, an lawm em em a, Pathien ṭhuoina ropui tak el an dawng leiin vawisun hin hi lungziek khawm hi an hang buotsai a nih a. Lalpa ropuina dingin hi ziek hi ka hawng a nih. Lo hang ti mi te. Inneina Silver Jubilee 1997, 2022. Mr. Lalrongbawl Faihriem, Mrs. Lalpeklawm Faihriem. Pathien hminga kut kan insuina champha Silver Jubilee chen mi ṭhuoitlungtu pa Pathien ropuina kan inhlan. I thu hi ka kehai ta dingin khawn ka than a, ka lampuia dingin var a nih. Sam 119-na, chang 105-na. Lalpa, i kut chat tlat ka tih, phun nawi lo le ring hla loin. Date 22, February 2022. Lalpan ropuina chang raw se. Ei hang nei ding a nih a. Chu hma chun Pathien thu hmun thuma mi hang ngaithla ngei ta. Philippi bung 4-na chang 4-a. Lalpa chun lawm rawp ro ti naw hlak ka ti, lawm ro. In dawr thei zie hi mi po po hriet ni raw se, Lalpa chu hnai a. Ienga khawm lunginzing naw ro, iengkima ṭawngṭaina le hninain in thil mamawhai chu lawmthu hril kumin, Pathien kuomin hriettirin um lem raw se. Keima kuomin ka ditsakna le Lalpa ropuina thangsuok puon khan a siltir nuom a. Makpa ta thangsuok puon siltir an tak leiin ka tunu Lalhlimpui kawng sien la. Kan pahnin thangsuok puon hang siltir kan ti. 25 lai hang sung te ropui le lo kan ti bek bek a, tu lai chun mihriemin ei lawm ei ti a, ei mani bek, u le nau, ruol le ṭim, chuonghai chu ei lawmna entirnan ei mani bek ei thaw naw chun ti leiin, hi hun hi, keini khawm kan nei lei khawm ni loin thei le thei nawin, lung la ṭawngṭai zingin kan lo tum a. Chu chu a tak ram ngeia Pathienin a mi hang putir a. Kan life history hi hang hril ding ni sien la, vawisun hin hril zo lang ka ring naw a. A san chu thi hmun suola nano pakhat khawm kan um naw a, chuonghai chu ka ngaituo ta. Ropui le lo ni ka ti a. Pathien kuoma hin lawmthu hril naw ruolin kan hril. Vawisun Lalpan a tak ramhai dam kan lungril le kan ngaituona kan beisei ang taka hunhai mi hang ropui le lo um ka ti a. Ei Pathien hming chu inpakin mawl mawl sien la kan lawm a. I thu naw chun kan hringna hlu kan nei po po a tih. Kan inpak che, kan inpak che, sita kan nei. Lungsietna kan nei. Nangma lunginsietna zara hringna le chauhai tinreng. Hringna le chauhai tinreng. Lo pe pa thil chi tinreng i hang dawk hlak kan sawmna hai. Aw kan Pathien iengkim siemtu. Nangma kutsuok po po hai. Lungngai buoina a mi vengtu inpak tawk naw inla khawm. Inpak tawk naw inla khawm. I ensan naw i dit zawng min chuk inla. I dit zawng min chuk inla. Hunhai nihai ni pia khawvel thil tawihai an chawi. Khawvel thil tawihai an chawi. Kan suolna po po hai Lalpa i theina in a sawp fai. Milienhai lai i mi chiang tir ve hi ti hla kha Pathien ropuina ding kan sak tak. Lalpa mi ṭhuoi dan ka ngaituo, hriet khawp lo hai i mi hriet a. Iengkhawm lo hai i mi kan a, milienhai lai i mi chiang tir ve hi. mi inchuktir nawk la. A mak le i mi ṭhuoi dan, hi vang vanga hring zel siin, hrilsietna le inhena kara. Ka sienga umin thasam reng nei lovin, lungngai huna mi thamuongin, kan rimsakna khawm lawmin inchangtir la. Lalpa ropui raw se. Vawisun hin nang kan farnu Lalpa a chun, chi tam tak thlatu hung ni la i insunga, grep ra nuom tak ang niin i pasal ta dingin lallukhum a ni dingin Lalpan malsawm raw se che. Vawisun hin nang kan farnu Lalpa a chun, chi tam tak thlatu hung ni la i insunga, grep ra nuom tak ang niin i pasal ta dingin lallukhum ni dingin Lalpan malsawm raw se che. Singruka sang tam tak nu hung ni la, i thlahai chun dotu kul kawtkhar nei hai sien, insung tlak sien mang ang buoina kara, roreltu fel le ṭha hung ni ngei dingin. sung tlasik mangang buoina kara roreltu fel le ṭha hung ni ngei dingin i lenruolhaiin kan ditsak che. Ei lengna tlanghai a hung dang ding an ta, ngaia ko kir thei an ta naw, hun liem ta hnung ka dawn sangin nun khaw i suksawt ngei e. Lalpa remruottu remruot ta lawm el ei ti. Sion ro ka sang tam tak nu hung ni la, i thlahai chun dotu bul kawtkhar nei hai sien, insung tlasik mangang buoina kara roreltu fel le ṭha hung ni ngei dingin i lenruolhaiin kan ditsak che. I lenruolhaiin kan ditsak che. An nuom em leiin sak le thlang u le nauhai po khawmin lawmna an hang siem a, a hun le hun takhai a buoina nei loa kan hang hmang thei leiin lawmthu kan hril che a nih. Ka la tu pa hom. Ka thiem chen.